Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sahabat ngaji bareng yang dirahmati oleh Allah, hari ini kita kembali lagi melanjutkan kajian kita kemarin tentang tajwid dan makharijul huruf serta memperbaiki bacaan kita dalam membaca Al-Quran, tentunya menggunakan lantunan atau nada yang paling mudah ditiru dan paling mudah dipahami. Kita mulai dari ayat 62 surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Inna, terdapat hukum bacaan gunnah ditandai dengan nun tasydid. Cara membacanya ditahan kira-kira selama 2 ketukan. Alladzina, terdapat dina, hukum bacaan mad tabi'i yang ditandai dengan ya sukun. Panjangnya 1 alif 2 harakat atau kira-kira 2 ketukan. Innal ladzina amanu walladzina hadu wan nasara terdapat hukum bacaan alif lam. Di sini terdapat hukum bacaan alif lam syamsiyah ditandai dengan huruf setelah alif lam, huruf yang berharokat tasydid atau huruf yang bertanda tasydid. Jadi alif lam syamsiyah di sini alif lamnya tidak terbaca lagi. Walladzina hadu wan nasara wassabiin bertemu kembali dengan hukum bacaan alif lam syamsiyah. Wassabiina man amana terdapat nun mati bertemu dengan huruf alif dinamakan hukum bacaan izhar. Izhar artinya nun mati atau tanwin dibaca jelas. Man amana billahi wal yaumil akhir terdapat 2 hukum alif lam di sini sama-sama alif lam qamariyah wal yaumil akhir yang ditandai dengan tanda sukun. Alif lam qamariyah di sini dibaca dengan
jelas atau izhar. Alif lamnya jelas dibaca sukun. Wal yaumil akhiri. Man amana billahi wal yaumil akhiri wa amila salihan falahum terdapat tanwin bertemu dengan huruf fa dinamakan hukum bacaan ikhfa. Ikhfa artinya samar. Cara membacanya dengan samar, nun mati atau tanwin dibaca dengan samar. Wa amila salihan wa amila salihan falahum ajruhum terdapat mim mati bertemu dengan huruf alif dinamakan hukum bacaan izhar syafawi. Makna atau arti daripada izhar syafawi adalah apabila mim mati bertemu dengan huruf hijaiyah kecuali mim dan ba. Wa amila salihan falahum ajruhum 'inda ajruhum terdapat jim sukun, ini dinamakan hukum bacaan qalqalah. Jadi jim di sini dibaca dengan memantul. Ajruhum 'inda terdapat mim mati bertemu dengan huruf ain juga dinamakan hukum bacaan izhar syafawi. Ajruhum 'inda terdapat nun mati bertemu dengan huruf dal dinamakan hukum bacaan ikhfa. Ikhfa artinya samar. Nun mati atau tanwin dibaca dengan samar. 'Inda rabbihim wala khawfun 'alaihim terdapat tanwin atau dhammatain bertemu dengan huruf ain dinamakan hukum bacaan izhar. Izhar artinya terang. Nun mati, cara membaca izhar, nun mati atau tanwin dibaca dengan terang atau jelas. Wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Wala khawfun 'alaihim wala terdapat mim mati bertemu dengan huruf wawu dinamakan hukum bacaan izhar syafawi. Wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Nun di sini adalah terdapat hukum bacaan mad aridilis sukun. Cara membacanya dengan memanjangkan matnya sebanyak 1, 2 sampai 3 alif atau sebanyak 6 ketukan. Dan mad arid di sini selalu berada di akhir ayat. Wala hum yahzanun. Kita baca ulang ayat 62. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billah والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم
يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا. Perhatikan pada kalimat wa'idh akhadna. Kesalahan fatal yang sering kita lakukan atau yang sering kita dengar pada kalimat seperti ini, wa'idh akhadna, terdapat zal sukun namun sering dibaca dengan memantul, padahal zal ini bukan termasuk huruf qalqalah. Jadi ketika kita bertemu atau melafazkan zal sukun tersebut tidak boleh dipantulkan, maka harus ditahan. Wa'il akhadna, wa'il akhadna. Kesalahannya adalah wa'idh akhadna, seperti itu. Jadi yang benar adalah wa'idh akhadna mitsaqakum. Mitsaqakum, mi di sini terdapat hukum bacaan maqdi'i. Cara membacanya memanjangkan kira-kira 2 ketukan atau yang paling tepat 1 alif 2 harokat. Wa idh akhadna mitsaqakum wa rafa'na mitsaqakum. Wa terdapat mim mati bertemu dengan huruf wawu, dinamakan hukum bacaan izhar syafawi. Kita ulang kembali, izhar syafawi adalah apabila mim mati bertemu dengan huruf hijaiyah kecuali mim dan ba. Wa idh akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur. Fawqakumut tur. Terdapat hukum bacaan alif lam syamsiyah yang ditandai dengan harokat tasydid. Jadi alif lam di sini tidak terbaca lagi. Wa rafa'na fawqakumut tur. Fawqakumut tur. Tur. Terdapat hukum bacaan ra. Ra. Ra di sini dibaca dengan tafkhim atau tebal. Mengapa dibaca tebal? Karena ra di sini ditandai dengan harokat fathah. Fawqakumut tur wa rafa'na fawqakumut tur. Khudhu ma atainakum. Terdapat hukum bacaan mad. Di sini terdapat hukum bacaan mad jaiz munfasil. Cara membacanya dengan memanjangkan 2 alif 4 harokat, kira-kira sebanyak 4 sampai 5 ketukan. Khudhu ma atainakum biquwwah. Khudhu ma atainakum bi. Terdapat hukum bacaan mim mati bertemu dengan huruf ba,
dinamakan hukum bacaan ikhfa syafawi. Ikhfa syafawi di sini memiliki hanya satu huruf, yaitu mim mati bertemu dengan huruf ba. Mim di sini dibaca dengan ikhfa, jadi dibaca samar. Khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru biquwwatin wa. Terdapat tanwin bertemu dengan huruf wawu, dinamakan hukum bacaan idgham bi gunnah. Idgham bi gunnah artinya nun mati atau tanwin dibaca dengan dengung. Biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Terdapat mim mati bertemu dengan huruf ta, dinamakan hukum bacaan izhar syafawi. La'allakum tattaqun. Qun di sini adalah mad aridhilis sukun. Yang panjangnya 1, 2 alif sampai 3 alif atau kira-kira 6 ketukan. Mad arid selalu berada di akhir ayat. Khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kita ulang dari ayat 62. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa 'amila shalihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Shadaqallahul azim. Semoga barokah dan manfaat. Mohon maaf apabila terdapat kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.